Былыргы дьыл былдьаһыктааҕын, быһылааннааҕын саҕана, урукку дьыл уоруйахтааҕын, ороспуойдааҕын саҕана, күр муус түгэхтээх, күдэн буор оттолоох, от кырыстаах, кыһыл кумах ардайдаах, орто торуой ыырай дойду үөскээбитин, аҕыс иилээх-саҕалаах аан ийэ дойдутун ортотугар көрө биэрбитим. Бастыҥ улахан тумул төбөтүттэн көбүөччү күтүр улахан маһа күлүгүрээн көстөр эбит. Бу мас тугунан асхарыйан ньалҕарыйан өлгөм быйаҥы таһаара турар эбитий диэн өйдөөн көрбүтүм, уута симэдэһинэ таҥнары саккыраан сүүрүгүрэн түһэн үрүмэтийбит үүт чөкө көлүйэ буолан үөскүүр төрүүр дойдута эбит. Маннык дойду үөскээн баран өлүөр үскэм киһитэ хайдах эбитий диэн өйдөөн көрбүтүм, быспыт тиит былчыҥнардаах, суллаабыт тиит сотолордоох, хастаабыт тиит харылардаах, алын өттө астаһыылаах быһыылаах, үрүт өттө олустуҥ уҥуохтаах, арылыйар ааттаах бэрт киһи сытарын көрө биэрбитим, бэйэтин баһыламмат курдук быһыыланан сытарын көрөн баран, уот татай, аар дьаалыта, Маннык бэйэлээҕи бэйэтин баһылаппат уһуулаан баһылааччы дөссө баар буолуо диэн үс хос мэндээн чуулаан айаҕын аһа баттаан иһирдьэ өҥөйөн көрбүтүм. Ураһа дьиэ саҕа дьахта төттөрү-таары харса суох хайхаҥныыр эбит. Чыҥыныыр Чыҥыс хаан оҕонньор аҕалаах эбит, Кэтириир Кэтит хаан диэн ийэлээх эбит. Бэйэтин аата күүрээннээх сабарааннаах халлааны кытта күссэн-хассан үөскээбит күн күөгүлээн куо диэн албан аатаах дьоһун сурахтаах дьахтар буолла. Кэһэх ороҥҥо сытааччыны кини баһылаан иитэр оҕото эбит. Ону сураан-садьыгылаан албан аатын иһиттэххэ күннээх ыйдаах сири көмүскүү төрөөбүт, өлөр-сүтэр бөҕөнү өрүһүйэ үөскээбит Үүнэр маһы оту үрдүнэн өрүкүйэн көстүбүт Үөмэстэй Бэргэн буол диэн ааттыыр суоллуур эбит. Былыттаах халлааҥҥа быктарбакка бэккэ харыстаан көмөлүйэ сүрэҕин быатыгар тэҥнээн иитэр оҕото эбит. Ол кэннэ дьахтар биир сарсыарда оронуттан ойон туран оронуттан ойон туран ааныгар сулбу хааман кэлэн арыйа баттаан аһан көрөн баран Өрөгөйдөөх дьоллоох сырыыны сылдьыах киһи буоллаҕына мин болдьообут күммэр өрөгөйдөөх үтүө күн үүммүт төрөөбүт ээ быһыыта диэтэ. Инньэ диэн баран уолум кэлэн сулбу ойутан туруоран күөх бараан ийэ түүҥҥэ күөх дьа сыстыбыта буолуо диэн күөх далай уутунан көҥү анньан сууйда. Кэтэҕэриин ороҥҥо илдьэн олордон кээһэн баран дьахтар бэйэтэ киирэн барда. Ол киирэн чыҥынаан-чаҥынаан, көтөх муҥунан көтөҕөн киниэхэ таҥыннарар таҥаһын таһаарбы быһыыланна. Бөҕөскө кэтэр бүтүҥнээх таҥаһын, астаһыыга кэтэр аналлаах таҥаһын, үс илии халыҥнаах куйах таҥаһы таһааран уолун аттыгар кутан кэбиһэн баран Дьэ бо, дьэ бо, Көмүс төстөөх күөрэгэйим, алтан төстөөх далбарайым. Им түгэҕиттэн мэнийэн, илиннэх тылы этэрбин өйдөн дьүллэн истэн олор. Хахай кыл хаанынан эмсэхтэн өксөкү кыл уоҕун омоколон Хаанда хайдыбат тэйтирилэн, хаанда тохтубат хааннан, орто дойду аптаах аһынан аһатан Дьоллоох суолу тобугунан кэм диэн эрэнэн итэҕэйэн туран иппитим. Үйэ бодо тухары оҥоһу Өллүбэтин диэн баран илиитин өрө уунна. Уол маннык тылы истэн баран Ой. диэбитигэр дьахтар ойон туран эккирээн, ааны хабаттаан биэрбитигэр уол сулбу сүүрэн тахсан илибэрдээх иҥсэлээх илин халлаан эҥиэтин диэки эргиччи көрүтэлии турбута. Уул муорулаҕыттан охсуллан тахсан ойон-тэбэн эрэр күнүн көрө биэрэн, кыыдай маҥ халлааҥҥа кыырпах да саҕа былыты кыайан көрбөтө, аат салгын сайа охсубута, күөх салгын көҥө охсубута хайа да өттүттэн суоҕун билэн баран, иһирдьэ көтөн түстэ, ааннарын саба биэрэннэр аһыыр сирдэригэр баран олоро түһэн Ой эдьиийкэм оҕото аттыахпын аттаабыт эбиккэн үчүгэй күнүнэн кыдай маҥан халлаан сүрдээх да үчүгэй да эбиэт Өргөйдөөх үтүө күн толоруччу көстөн турара үчүгэйин да оҕолор тылгын ылынан таһара сылдьыбыккар Махтал бастыҥын биэрэбин диир аһыыр остуолларыгар олорон эрэ дьахтар орто дойду үрүҥ тунах ыһыаҕын имэҥнээх үрүҥ илгэтин туһаайан хатар күммэр аһым үрдүн айылгым бастыҥын олордон биэриим диэн харс биилээх муос болот быһаҕын уолун инниэр илдьэн ууран биэрбитин кылбаҕар бэйэлээх кыыныттан сулбу тардан ылан улахан сылгы уу хаһатын ойута быһан уобалаан барда. Ити курдук уол киһи аһаан-сиэн бүтэн баран эдьиийин диэки утар көрөн олорон Ой эдьиийкэм орто дойду илгэтэ диэн аһы-аһан бараммын сүрэҕим быарым ортотунан киирдэҕэ тугун баҕа сүчүгэйэй оҕолор аҕыс илэх саҕалаах Аһаниэ дойдубун кэрийэн көрүөхпүн күн болдьоон көҥүллээн көрдөрүөм этэ дуо диэтэ. Иннэ диэбитигэр дьахтар тахсыаҥ илгэтэ бээрэ тохтоо олоро түс диэн баран дьахтар кэрээнэ суох кэпсэҥнээн таһырдьа тахсан барда. Тахсан күөкэримэ диэн күрүөтүн иһиттэн көдьүк маҕанаты сиэтэн аҕалан бастын сэргэтигэр баайан баран иһирдьэ көтөн түһэн уолун инниэ супту хааман кэлэн тохтуу биэрэн баран Ойноко онно манна чолоҥнун хандаҥнын суоҕа доо Арбылыт көлдьүннэрин эккирэтэҥҥин атах балай барар буолайаҥый барар күннээх буоллаххына халыҥ айылым хара буруйдом тоҕус илэх саҕалах томон имэн дойдугун тула көтөн сэргэм төрдүгэр кэлэн тохтуур буоллаххына ыытым этэ диир. Инньэ диэбитин истэн баран уол сүрэҕи-быара өрүкүйүөр дылы үөрдэ быһыыланна. Бу үөрэн баран «Эдьиийкээм оҕотоо, эн эппит сиргиттэн атын сиргэ барыам суоҕа, ону эрэнэн хааларгар итэҕэл тылбын биэрэбин» диэн көҥүл ылан Орто Ааныйа дойдутун тула көтөн көрөн эргийэн иһэн аҕыс салаалаах аал курдук маһыгар түһэ эккирээн үүт чөкө күлүөтүн эргийэ хааман ырааһын дьэҥкитин сөҕө-махтайа сылдьыбыта. Ол сырыттаҕына сүөһү киһи курдуктар уу түгэҕинэн элэҥнэһэн барбыттара. Маны көрөн баран Ат эт татай аар дьаал оҕолоор, хайдах буоллум, хараҕым иирдэ дуу, уу түгэҕинэн сир аннынан туох туйа атахтаах хааман көстүөх эбитэй диэн көрөн турбута дойду сүөһүлэртэн ачасатын буолан биэрдилэр. Аҥаар атахтаах, соҕотох харахтаах дьоннор быһыылаахтар, суодаҕа сиэдэх сойуолууллар үгүс элбэх буолан адаарыҥнаһан бардылар. Уолун кыыһын быһааран көрө илигинэ, кыыска былааннаах күтүр норуоттарыттан быһа кыйданан өрө дьибинээн таҕыста быһыылаах күөх таалай тыла чороҥойон ыллыыр быһыыланна. Уулаатан, уулаатан, ииликпин таһыдыкпын эһэчикийэ, эһэчикийэ, уҥуохтаах кэнэ көнөтө күнү түөтэ киини көрдөҕүм ини оҕолоор Тохтоон айах атаммын, тыл кэпсэтэммин, аһар эбит буоллаххытына, төһөннөһөн харчаннаһан түктэрини. Иннэ диэн баран уу ортотугар ирим-дьирим гынан тохтоон турда. Кэнниттэн хара маҥаас аты көлүйбүт, арҕаа халлааҥҥа төрөөбүт, 44 таас уораҕай дьиэлээх, эриэн кыыл, тойон аҕалаах, эриэн хотут, үөн хотун ийэлээх, быт саҕа бэйэтэ тимир былааҕылаан. Улаатыһын, алаатыһын, хотой-хотой оҕолоро да ийэ хаар дойдуһубуттан туурар баар тугу-тугу тойдуһум этэ дуо Оҕолоор, мин билэ, көрө иликпин билэр, көрөр диэбитим этэ дуо? Халлаан ийэ хотуну кытта күссэһэн хассан үөскэһэбиэт күн көгүлээн куо диэн дьахтар сиһириин дойдуһутуун ааһарбытыгар биллибэккэ көстүбэккэ сиһирииһи түгэҕинээн айаһаныахпыт диэбэтэҕим дуо Ол оҕолообут оҕотоо өһөлөһөр сүһүтэһэр бөҕөһөнөһө өрүһүйэһэ төрөһөбүөһэт үөһэмэстэй бэһэргэһэн киһини көрөһөҥҥөһөн соһуйаһын өмүһүрэһэн көҕүргэтиҥ дуо Хаһараҥа аһайыылым, хаһалыыһын буруһуйдуом, тас куттахпар сытыһытыам, ха-ха-ха Диэбитигэр абааһы кыыһа түҥнэри холортуу түһэн баран ирим-дьирим гынан хаалбыттарыгар ону кытары тэбис-тэҥҥэ мэлис гынан хааллылар. Балары көрөн баран, уол туран Аҕаһым барахсан ааһар былыт албыттара диэн итини этэр эбит буоллаҕа диэн толкуйдаан кэбиһэр. Хойутаатым быһыылаах, аҕаһым аны мөҕүө диэн атын эргиллиннэрэ тардан сиик сыстыбатах сирилээннээх дьиэтин таһыгар тиийэн истэҕинэ, дьахтар тахсан сэргэ төрдүгэр тоһуйан, тэһиин тутан тэлэкэчитэн, көнтөөн сулбу тардан ылан, ат үрдүттэн уолун түһэрэн сиэтэн даллаахтатан киллэрэн, астаах остуолугар уолун олордон кээһэн баран, Айаннаан сылдьыбыт киһи ааспытыҥ буолуо, аһаа, диэбитигэр уол муос болот быһаҕын сулбу тардан ылан нэк бэргэһэ курдук тэлитэ быһан аһаан сиэн киирэн барда. Но!